Parehong wasak ang inuta na porsyon kan duwang kotseng ini makalihis na magsalpukan sa highway sakop kan barangay Banaw, Guinobatan, Albay, alas 12:20 nin ugto kan nakaaging Sabado. Binisto ang duwang driver na si Ryan Lloyd Riis, 22 anyos, sarong college student. Asin residente kan barangay Iraya, Guinobatan, Albay. Asin Crisoldod Mikuwa, 43 anyos, may agom, residente kan barangay Bunguran, Uwas, Albay. Basado sa investigasyon, hali sa sentro kan Guinobatan, pasiring ligaw si Riis. Mantang haling ligaw, pasiring sa Guinobatan si Mikuwa. Alagad pag-abot sa lugar kan insidente, bigla subot nag-U-turn si Riis na ikinataraka man ni Mikuwa na nauli sa saindang pagkakadiskwido. May nag-report po digli sa mo na concerned citizen regarding po digli sa aksidente nga niya nangyari sa highway kan barangay Banaw, Guinobatan, Albay. Ang involved pong bihikulo itong sarong black Ford territory, saka po sarong gray metallic Toyota Corolla sedan. Yan po ang duwang involved na bihikulo duman sa nangyaring road crash accident sa barangay Banaw. Tulos man na pigdarara sa Josefina Belmonte Duran Memorial District Hospital ang duwang imbueltong persona na parehong nagsapo nin mga minor injuries. Dahil sa araw kayo itong sitwasyon, opposite direction sila, may mag-ingat po sa na kung minsan na susula po baga kita ang mga bihikulo na kasabatan ta. Kaya po dapat po malino po kita, dapat po na marayang condition ka na dan nawas ta. Liwat man na nagpagirumdom ang otoridad sa mga motorista na mas maging maingat sa pagmamaneho, ngani makalikay sa disgrasya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia.